Leɛlam zegzaw d umellal, azeggaɣ aggur itri. Azegzaw d lǧennet i d-imetel, ccahid deg-s ad yili, izerfan ddan d umellal, agdud ad yac di tlelli, azeggaɣ d idammen i d-imetel, n widak yeɣlin iḍelli, deg lwara n umartir. Ad d-iniɣ akk Allah yerḥem ccuhada, xaṭer lukan mačči d nutni ur nettili ara nekni ass-agi. Takezmat ɣas ɣi lewḍa, Allah ya Rebbi, takezmat ɣas ɣi lewḍa. La ttṛajuɣ yemma taɛzizt, ar d-terzu fell-i, akken ad iyi-d-tawi lmakla. A yemma lmut mmuteɣ, f Lezzayer i yeffɣeɣ, berka-kem hana di tmura. Yettru mmi-s n ccahid, Allah ya Rebbi, xas akken s dderya. D baba-s i d-yemmekti, a yemma ɛzizen, meskin ur t-yessin ara. Ay gma, ay gma, ṣber ur ttru, xas ṣber ur ttru, wwin-aɣ-d lḥuriya. Yemma taɛzizt-iw, yemma taɛzizt-iw, yemma, tin ǧǧiɣ deg leɛwacer. Ṭṭfeɣ-d abrid s imeṭṭi, Allah ya Rebbi, lembat-iw daxel n yiɣẓer. Wwin-aɣ-id s imensi, nekkni ur neẓri, zzin-aɣ-id s lɛesker. Siḥ, siḥ ay iẓri-w, siḥ, siḥ ay iẓri-w, f atmaten-iw yejreḥ wul-iw. Siḥ, siḥ ay iẓri-w, siḥ, siḥ ay iẓri-w, f atmaten-iw yejreḥ wul-iw. Allah yerḥem ccuhada. Ad yerḥem Rebbi ccuhada i d-iḥyan tamurt-agi, ad yefk Rebbi teɣzi n leɛmer i widak i d-yeggran. Nettmenni-yasen lehna d ṣṣeḥḥa. Tawagi-nni d amud isefra, semmaɣ-as Tudert d wayen ifren, i d-iffɣen aseggas-agi-nni. Deg-s tamedyazt, deg-s tijmilin akk, ama i imeɣrasen, ama i yimjuhad, ama kul yiwen s yisem-is. Win yebɣan ad t-yaɣ, yella deg Iɛeẓẓugen, yella deg Iɛekkuren, yella i Tizi Uzzu. Yeɛni aṭas i yenzan, yenza ḥesbi qrib ad ifak. Acu nniɣ-as ad yi-d-ssufɣen diɣen wayeḍ. D yiwen i yelḥan aṭas. Mazal lxir ar zdat, akken i teqqareḍ deg wawal-ik. Ad nernu diɣen mazal rebɛa ur d-ssufɣeɣ ara, ncallah ad d-yaweḍ wass-nsen diɣ ad d-ffɣen ula d nutni. Usiɣ-d ad présentiɣ taqendurt n At Wagennun, bac ad d-sbeggneɣ taqendurt-agi-nneɣ, bac ad tt-issinen timura, tuddar akk nniḍen sɛan akk tiqendyar-nsen, Iwaḍiyen, Iflisen sɛan akk les robes-nsen. Wwḍeɣ tura xedmeɣ-d les recherches. Temxalaf i la coupe, deg ufeṣṣel, temxalaf amek tga. Nekkni tesɛa sin ccaracfat, le dos. Tesɛa la ceinture à main coupée large, midi, mačči longue, mačči longue mliḥ. Tidliwin-is au niveau de la carrure. Après, tagini d taqendurt-nneɣ ancienne, moderniziɣ-tt s les couleurs n tura, s zigzag n tura, mais gardiɣ la coupe. Ma yella la collection tajdiṭ, nexdem-d taqendurt usaru. Atta. Tigini s les couleurs de terre, s le marron. Akked usaru-nnes. C'est original. Tagini, kif kif, d taqendurt usaru, s usaru i tt-nexdem. Wagi d ajdid-inu. Win yebɣan ad yi-d-ikontakti, nekkini taddart n Jebla, n At Wagnun. Fell-awen, merḥba yes-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍ-agi-nwen, ṣṣeḥḥa lɛid, tlawin urkelli. Nekk wwiɣ-d afexxar, nettawi-d afexxar, nettdisini-t. Win yebɣan ad yawi, nxeddem talabẓru, akked temdakelt-iw, Qayda Lǧiya. Mselxir fell-awen, atan akka tettwalim, nxeddem, nekkni nxeddem, c'est un produit de terroir. Les produits-agi akk n tmurt, d nekkni i ten-ixeddmen, de père en fils, si baba-tneɣ, si jeddi-nneɣ, nxeddem am tament, nxeddem tizizwa, nxeddem daɣen, nesɛa tisirt uzemmur, nxeddem l'huile traditionnelle-agi, c'est traditionnel. Nesɛa tisita, nxeddem le produit laitier-agi kan, en ce qui concerne les fromages-agi, nxeddem daɣen udi-agi n twarract, nxeddem iɣi, nxeddem ikkil, nxeddem un peu de tout. Di lefromage-agi, di le produit di laitier-agi. Nekkni nxeddem d akkagi deg udrar, c'est une agriculture de montagne, deg udrar. Deg Wat Yanni, Tawrirt Mimun. Voilà. Azul fell-awen, yid-wen Ḥesni Xewwaṣ, Larebɛa n At Yiraten. Bon, d yiwet tmeṭṭut i iqeddcen ɣef useḥbiber n twennaḍt, i iqeddcen ɣef ufras, azal akk iḍumman, ṣṣifa iḍumman, ama d ddjaj, plastique, l'aluminium, lakk d ukarṭun, bla ma ttuɣ icelman-agi nessexdam yal ass di tkuzint, ama d icelman n lxeḍra, n lfakya, n telwa, lqahwa, lakk d icelman n tmellalin, ula d widak ḥerzeɣ-ten, yella wanda ten-ttawiɣ ar umkan anda ttuɣalen après 4 wagguren, ttuɣalen d l'engrais à 100% naturel, yelha i wakal, yelha i tfellaḥt. Voilà. Asirem-iw, ncallah, d lemɛawna, ḍelbeɣ lemɛawna tameqqrant, widak i teɛna temsalt, i wakken ad ɣ-d-mudden ttawilat, i wakken ad neffeɣ ɣer berra, ad nettoyer, axaṭer leqdic-iw ur yeqqim ara kan deg uxxam. Akken qqareɣ, d taḥirafit, le travail artisanal, umeɛna d anda qeddceɣ di berra, ttnettoyiɣ, ttbrikuliɣ akka les poubelles ma ttafeɣ terreẓ, akka deg trottoir diɣen ma afeɣ yumes neɣ acu, ttɛaraḍeɣ i wakken ad t-nettoyiɣ, i wakken ur yeṭṭur ara tawennaḍt. Tura nekkini asirem-iw, ncallah, ad nɛawed amek, ad nɛawed tamuɣli i la poubelle. Au lieu ad tettwaḍeqqer kan akka, ilaq ad nexdem afras, aɛzal iḍumman. Voilà. Asen-d rnuɣ yiwen usefru, walmen-d la fête-agi-nsent, bien sûr, d tulawin, am akka, aql-aneɣ di meɣres, qqareɣ-as, ḥeḍreɣ i leswar hudden, leqyud qqersen, si ṭṭlam teffeɣ-d tmeṭṭut. Iberdan merra ǧuǧǧgen, ifrax d iɣennayen, anda nruḥ nufa tafsut. Idurar s ideflawen, leɣwabi s isaffen, tudrin argaz tameṭṭut. I ɣ-yehwa nexdem, ma yella nxemmem tudert-nneɣ d nettat. Tameṭṭut ur tesɛi lhemm, ma tebɣa ad texdem ar ɣur-s neẓra tafat. Deg uxxam kulci iṣeggem, ma yella lefhem tawacult terbeḥ tufat. Tameṭṭut akka i tella deg uxxam neɣ di berra, muḥal teḥwaǧ aɛessas. Argaz s imudd lqima, laman ay d ddwa, yal ḥaǧa ḥudden-as tilas, kulci ay tekked si ttrebga, akka i d-necfa, laṣel yettabaɛ ayla-s.